commentator at naging masugid na user ng iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg. Noong una ay wala akong bilib, pero wika nga na walang mawawala, sinubukan ko ang gumamit. Di nagtagal, tuwing paghingi ko, may nailalabas na dumi ng katawan. Nawala ang pananakit ng bandang kaliwa ng puson ko at nakukontrol niya ang presyon at naging normal ang dati kong malapot na dugo. Kaya subukan nyo rin ang iCure Coffee 18-in-1 at iCure Capsule 750mg para inyong mapatunayan. Papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New white rose papaya. At the double vitamin papaya extracts of vitamin B3. Clinically proven magpapudaw in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Papaya pudaw, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. This song is brought to you by MD Villar. Basta kwarto padala, may MD Villar na. Lahat sigurado. RDN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCRL Batak. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 10 minutos kalpasan ti oras ti alauna. Barungarima. At tuloy ti programa nga may manglingingay ken mangrayrayaw ka na kayo dinagdawal-daw. Barungarima. Maalis kayo nga rod nga dingig. Barungarima. Mangtakwat ka na iti addaan ilimlimeng ti talento ti panagkantaan. Barungarima. Programa mangtulong ka na kayo babaen ti panagbalinga na nanay kumakanta iti kairupuan. Barungarima. Mang mangigan. Limpela en RPN, DCRL Radio Ronda, Patak, Ilocos Norte. Barungarima. Barungarima. Matembay panagkakamusta. Aniyan apindas, aniyan aragsa. Musika kensya, ket agayat ayan. May antay kuman di kurang-kurang. Ang makaabugay panagkaama. Ket adu abyan tira maramin na nupabilgan na di ka kestarik na. Naminsan harabi naslag jay bulan. Beno na imbag nga malem tayo amin nga sa nga pada, malem ti Biyernes, 23 ti mabilang iti bulan iti Mayo, tawin 2025. Ing kami ni sangbay kada kayo ti programa ingkay pagliliwan, paglinglingayan no kasing oras ti madanunan, ti Barungarima Music Festival. Danggayan dak, ang nga na ti oras ti alas 2. At iti anaken gayemyo kas timonyo ti dati programa ni Ronald Idol Domingo. Iti abiyang ti masa control da Engineer Mark Angelo Asuncion kasama tanti Chief Technician tayo
ni Engineer Mike Ramos. And syempre, ay ti naganpay ti administrative tayo ni Miss Mary Joy Gabat. Supervision ken direction ti OIC tayo ni Mr. Rod Sadjan. No, kahit yung iti kumablaaw, text kay line ti 0962-319-4703 ken 0935-804-3395. Biano papagaya matiro den ti panglukat tayon nga ayog bilang musika. Itatang malem ti Biyernes. Baru warimot. Tawena sa nga puno ket talo rinugyakon iti imadayo siyakon tay napanag patagabo taan niya nga rut ket rigat laing panagbiag ko kaasi tiya po tayo nadana iti trabaho kanyan ngaragsak ko taatan iti pagbiyak ketiyam mo siya kuntay na nga to saan me tasyak kay na ikulbo ket awan marami ko nuisut intet diamo Arapapo inakunin suko ngem uray nukasta idigasat ko si pupuso nga inawat ko ta isungarod indet tiyapo kaasi tiya po tayo nadana iti trabaho kanyan ngaragsak ko taatan iti pagbiyak ketiyam mo siya kuntay na nga to saan me tasyak kay na ikulbo ket awan marami ko nuisut intet diabo Baru warimot.
Alamin na papagayam tuloy-tuloy la tatintay pa nagkakadwa pa nagdaranggay. Alauna 18. Madam naman tayo itong rugyanan ti agibasa kadigit tinawat tayon nga pangablaaw. Ag text ka lang ti 0962-319-4703 kan 0935-804-3395. Okay. Kablaan ti manggayam Daninong Leonardo Calube. Unda pareng Ralph Calube ni Kumadre Raquel. Kumasakay dita barangay Paguludan, Corimao, Ilocos Norte. Okay? At yun dan ti sa malipay nga sonata, isagot ko kada kayo papagayam. Baru Warimot. Nabayagin nga yung limit ko, rignakin ka o biyak ko. Ayan nga kinaraksan musika, di makikita. Pintas mo nagpay dumaan, di ka agwan ket bitwen ka. Diyak mo di gapuna, abay akastoy di marikrik na. Agayatakin ka o inas, tignan ka di marasanas. Ang lunem metlaeng ka di kuyaya wanasudi. Di ka nito nga kluten, tuy puso ket agisem. Ngenugin na mapaay, iptura sa ken liday. Biyak ko at kang kumaan, tuyayat ko aparaken ka. Hayatin ka asik pupuno, ay dati maisagot ko. Agayatakin ka o inahan, bigna ka di marasanas. Ang lunem metlaeng ka di kuyaya wanasudi. Agayatakin ka o inahan, bigna ka di marasanas. Ang lunem metlaeng ka di kuyaya wanasudi. Ang lunem metlaeng ka di kuyaya. Kamali pa lang ni Mr. Rogelio Roby Lopez. Okay, kuna na to, hindi man ibasa lagi ti pangablaaw. Kuna na to, good afternoon sir. Request kumantay na Sudi Apuso, isagot ko lata. Kada kaya dita estasyonen sir. Ken amin nga papagayam kon. Thanks sir, aga po kini from Tihani Alejandro ti Solsona. Okay, kuna na pa dito. Hello idol, naimbag nga malemo nga inget bara pudot darang. Kablawan na kami man dito'y Bintar. Imbag lagi din tada na ito'y programa may kami pag liwliwaan no kasto yung oras ti madanunan. Alakastan agyaman na kinagan anad ka kang kanayon. Regards ka di sa amin na mega mix singers ken kasabet 10 ti familia.
Toy manang mo Agnes Agbayani ti Vintar kunanad toy. Okay. Thank you very much kini manang Agnes Agbayani dita Vintar. Ni Madam Marilo Bastian dita Barangay Mabusag B, Bado, Ilocos Norte, ni Ninong Rudy ken ni Kabagis Araceli aganon Thailand ken ni Bats Karen Tahilan. Kunana pa ditoy hello idol. Kablawak man nagiti sa amin nga agbuybuya ken agdingdinggeg detoy nalatak nga programam. Adidan to pulos maartapan. Ken ipatukar mon tuman tay kantam na idumduma apagaya malakas ta nagyamanak. Brenda Tipaway kunanad toy. Okay, thank you very much Brenda Tipaway. Sa halipay ditoy nga pangablaaw kunanad toy inakman kablaawan Sir Idol. Dagiti sa amin nagdingdingeg ditoy Madupayas Bado Ilocos Norte. Ken inkantuman mangipatukar ti ore na nga kantamon kay isagot mo kada kami ditoy nga mayati paindayon na nga ag dingdingeg ken ka kunanad toy. Thank you. Alawela, thank you very much ken Mr. Richard Mendoza dita Badok Ilocos Norte Madupayas. Hi Idol, kumusta? Kunanad ni Madam Marilo Bastian apay tatakala Madam. Ni Mami Luming na imbag nga malumbok. Okay, kunana pa'y ditoy. Okay, kunana pa'y ditoy. Sir, alak man dito gundamay. Nga mangkablaaw kadigiti iso amin nga ag buybuya kada ito'y programam. Agding kinagbuibuya kada ito'y programam. Ni Nick Itipaway kunanad toy. Okay, thank you very much Nick. Dita Paway, Ilocos Norte. Alawen, tuloy-tuloy la tatintay pa nagkakadwa pa nagdrangay. Dahil pag-textan nyo 0962-31947 ken 0935-804-3395. At yarodan ti sa malipay nga sunata. Ngayon nag-irok no'y isagot kada kayo papagayam. At timet ti kanta ni Miss Annabel Tarampi. Okay. Sa balidata. Baru Wariman. Amanit pala ka ni Mr. Ruby Lopez. Dua pa na wen. Bueno, dua tawen gayam.
Kasman di pulos makaanay nga lagi benta iti naldawan kay duiliw nalaos man launay sika irang sa kilingay ken mangpunas wag nga niyang sarnay waatawin pagpagek na bayan ay naglagiten nga sikan tutlain awanen sa bali ngay ayaten Uray manuwagin na dayuta namnamaem ipateko ket sispa nang urayen aldaw pa ng suli naliday nga rin na pagratsak kumanen batem nga talekan niya ket salwada murang kasatlot kinabayan Kasman di pulos makaanay nga lagi benta iti nalawan kay duiliw nalaos man launay sika irang sa kilingay ken mangpunas luluwag nga diyang sarnay waatawin patpatgek nga bayan tunay Kasman di pulos makaanay nga lagi benta iti naldawan kay duiliw nalaos man launay Okay, data tiya sunata na paluan na dua atawin. Manibod pa lang kini Mr. Rogelio Roby Lopez. Baro wari mo. Okay, kasama nang intay tibiyang ti technical control ken mangiganti damag may tambok iti Radio Ronda News Break. When Idol taklang nga nagload Idol ko na nato ni Madam Marilo Bastian. Itay tuman basit nga track Idol no awan orean anton isagot kulat ta ditoyen mabusag suren Idol ken tay BFF ko dita kagayanin ko na nadtoy. Alawel inaganam ko Madam Marilo Bastian ta BFF mo dita Cagayan. Naimbag ken nagasat nga malem sera agraman ti ipatpateg mo nga familia ken kastamet dagiti padak nga agdingdingeg ken kasi request kumantay narigat ti manglipat ken daydi insagot mo kanyak nalipatak ti paulo ng sir. Thank you, thanks, God bless. Dati kanta ni Ate Vil mga di ka agladingit. Okay. Alamin na papagayam agsublita ito kalpasan kadagiti suwag mo na pamalagip manipod ti technical studio. Baro wari mo. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZRL Batak Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Philippine Standard Time alauna 33 RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naimbag nga oras yung gagayam karabsat manipod dito yung News Center Station RPN DZRL Radyo Ronda Batak adto iti kaudyan nga damag inatang oras impaka mo ni Punong Barangay Oliver Balita iti barangay naglikwan ti ilit pasuki na nga da tinaramid da a petisyon kadwa da ti kabangibang da a barangay
ti barangay Binsag bari tinananay apan nakapaserra ti maysa nga poultry iti barangay da. Daytoy ket gapo iti kaado tingilaw nga intonda tinasa nga poultry no sa dino asan laeng nga ti barangay naglikuan ti apektado no di ket dumanon pa iti barangay Binsang iti isumet laeng nga ili. Kunana, saan da kumanga irenyo pa iti business permit ti poultry ti napalabas sa tawen, gapo iti sumet lang nga problema ngem adda dagiti naiswat dialogo iti nagbabetan ti management ti poultry lokal na gobyerno rural health unit sanidad ken dumapay maseknan nga opisina kunana kabayatan ti dialogo ket nagkari ti management ti nasaong poultry nga urnosen da ti anyaman nga nagliwayan da. Inayon pa iti kapitan nga dapay ti naaramid nga out of undertaking nga nakailanadan ti panagkari ti management ti may nagreklamo asolbaren na ti problema. No pay kastako na ti kapitan sipo didi ket saan meten at tinungpal ti nasaong kinkuka itin karina no sa dino nga dapay akimaro ti nagado ngilaw adaytoy ti dakkel problema da iti barangay da halang at ngilaw ngem ket di iti saan napintas nga angot. Tati ka nga damag inatang oras, kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL, Radyo Ronda Batak. Manipod dito News Center, ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:35. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Huwag magpalito. Sabi ng mga eksperto, DOK, Doc Herbal Coffee 15-in-1. Doc Herbal Coffee 15-in-1. Nagkaroon po ako ng bukol sa liig at nung narinig ko yung Doc Herbal Coffee 15-in-1 at Doc Herbal Capsule Super Gold sa radio, aking sinubukan po agad ito. At sa ngayon, lumit na po ang aking bukol. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong kahit sampay lalaon. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na buwang mera na makakatulong palakasin ang ating immune system. iCure 18-in-1 Coffee, mabibili sa pharmacy at Shopee. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 1:37. At yaro din ti panglukat tayon nga sonata, iti may kadwakin maudi na 30 minutos ti programa tayo. Ni Ami MS Ofelia Hosto, kaasping ti oras, paborito ni Mami Rosalinda Bumanglag. Nung kumalaeng mapasuli ti panawen, tatno nagitiraksak ken pamateg at talinaen, yen ti ayat mo kasping ti oras, agayang ket alisto nga aglamas. Awan ser-servina panagayat kuken ka, tabi mo inpatek, di mo
Lamen papagayam dahil arot ti sunatang na paluan kasping ti oras. Okay, manid pa lang ken ni Ninang Ofelia Justo, kumasa ka dito barangay na Botas, Lawag City. Ni Mang Jun Salmasan, anak kumasa ka Mang Jun. Ni Compadre MM ken ni Miss Tehani Alejandro. Ano dati request mo, Miss Tehani Alejandro? Dita iliti nasudi nga ay nasudi apuso kunanan sa tatay. When nasudi apuso. Okay. Ayun na tayo nasudi nga puson. Nasudi. Ito yan, tayo nasudi a puso. Manipil pa lang kini Miss Leia Marpataray. Dito album tayo, Baro Arimat Series 1.
Okay, detarod gagayam gab sa ti kidda ni Miss Tehani Alejandro iti Solsona, Ilocos Norte. Okay, kuna na pa dito ital talaga nga naulpit sir tabi na ibay anak nga agmay-may sa thanks. God bless. Kuna pa dito ni Mami Rosalinda Bumanglag. Alawen Mami Rosalinda, Madam Damaro deta request mo tayin tanto patukar. Okay, at yara den ti sa balipay nga nakiddaw nga sonata dati met kiddaw ni Brenda maniwad pa lang dita iliti Paway, Ilocos Norte. Kamusta kay dita Paway, Kumakaway Baru Walimot naidumduma pagayam.
Okay, dito tayo na idumduma pagayam. Kinanta to'y numutoy biyang. Kita pa ilaing ni Miss Brenda dita iliti Paway, Ilocos Norte. 1:51 timeten detay kidaw ni Mami Rosalinda Bumanglag kanta ni Ate Vilma Makabiog. Di ka agladingit kana na toy. Padaanan nyo man ti may tampok iti Radyo Ronda News Break in na oras sa las 2. Ken padaanan nyo dati sa mga programa tayo parikot ken pamagbaga. Kayan ayar nakasapulen iti sa bali kataluluang agar arubos nga di agati panulutan saan asika di agsaning no di ketay puso na awalan sudi saksak di mo bayan gapot pait dahit kapuson di mo palubos nagsasaynet at ganto puso amang baru kumot nagabsuunan iti saen ray-ray awen panunot kenaken ti ulet mawanto ket inkanto when lumbesto dagita luluwake sa when di ka kagunay aglan na dingin kinapusaksak di mo bayan gapot pait dahit kapuso di mo'y palubos ngagsasaynet at ganto puso amang okay, detarot ti kanta puluan di ka agladingit composed by Miss Rhea May Bataan. Kumusta kayo? Dito'y Barangay Palpalikong, iti siyudad ti Batak. Okay, good afternoon DJ Idol Ronald Idol Domingo, watching ko na ni Compadre Vicente Agassi Droda. Kaya once again, kablang timan daman ng Emeline Butay de Los Santos, kani Manong Edward, ni Tata Avelino, kani Nana Anesita Butay Ken. Kasama ten, gayem tayo ni Apo Kapitan Emmanuel Bayangos, dito'y Bungon. Kablang timan pa'y gayem da Auntie Adora Agustin, da Uncle Lando, ni Tata Ruli, ni Uncle Sani, ken ni Auntie Maylin Malabed, ni Mami
huling malabed. Kumusta kayo? Happy vacation. Beno, tiwadanti pang recap tayon nga ayog bilang musika gagayem ken kabsat. Dati kantamet ni Compadre Roel Antalan. Oy, Compadre Roel Antalan. Di kitay manok mo. At tayo natay biyag kuro Ryan ka kanan natay kumusta ka dita pinili. Ilocos Norte ni Doktora Jackie Antalan. Napudno taaya umay mundo subyana daytoy inay ayat mo itiluga anagapwa iti panagbanyaga di mo liplipatan sinangalta ngaya isunga agur uraya kay tapuso nga intalet mo kaniya biyag ko where I wanna salda daytoy biyag ko hamok ngay di pa nagsugli tungpalan to day di kari where mang namnama ka biyag ko rayen ka Napudno taaya umay mundo subyana daytoy inay ayat mo itiluga anagapwa iti panagbanyaga di mo liplipatan sinangalta ngaya isunga agur uraya kay tapuso nga intalek mo kaniya biyag ko where I wanna salda daytoy biyag ko hamok ngay di pa nagsugli tungpalan do day di kari where mang namnama ka biyag ko Okay, detati kanta ni Mr. Roel Antalan gagayem ken kabsat. Biyag kuro Ryan ka kanati. Beno papagaya magsublita ito. Babayanin ti sumaro programa tayo parikot ken pamagbaga. Baru Warimot. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DZRL Batak. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, eksakto alas 2. RPN DZRL Radyo Ronda.
News Break! Naimbang oras yung kagayam karabsat, manipod dito yung News Center Testasyon RPND Sarel Radio Ronda Batak at dito ikaw dyan nga damag ilatang oras sa manamnamang agatendar da Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasama tenten ni Department of Education Secretary Juan Eduardo Sani Angara pakiramanan dagiti opisyal ti probinsya. Ti panidolo ni Governor Macho Marcos Manoto kini Vice Governor Cecilia Araneta Marcos iti opening ceremony ti Palarong Pambansa 2025. Tinasawang aktibidad ket mangrugi into no bigat Mayo 24 ken agmudo daytoy into no 2 ti mabilang iti bulan iti Hunyo. Manamnama ang makipagpasete iti 18,000 ang sa may ka Magipaset ti sang pulo ket pito ribong atleta, coaches, school officials, ken technical personnel manibo di sang pulo ket 8 ariyon iti intero apagilian. Ti tema ti palaro itatawen nagkakaisang kapuluan. Ket pinasingkitan na ti panagkaykay sa ti pagilian na Mabenti Sports. Maniti dito mamati ni Governor Macho Marcos Manotok adakkel nakatulong iti panagsagana ti probinsya ti Palarong Pambansa ti balaygi apan nakaisangkat dagiti nagduduma nga national ken international competition kasi ti rowing, basketball, volleyball, cycling, surfing ken dadumapay nga aktibidad. Malagsid dito dakkel ti pamati pa ti gobernador ang mga ipaay tinarway pagsaatan ti probinsya daytoy panag-host ti probinsya iti Palarong Pambansa iti beneg ti ekonomiya nang nangruna iti turismo, transportasyon ken dagiti babasit nga negosyo kagiddan daytoy kunana daytoy ti mangpatalged tinaiget kalikagom ti gobyerno ang itandodo iti grassroots sports development ken ti mangimula iti panunot dagiti agtutubo ti kinapateg ti disiplina, teamwork ken nasaya at akababalin. Deta ti kaudyan nga damag ilatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DCRL Radio Ronda Batak. Manipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DCRL Radio Ronda News Break! RPN Radio Philippines Network Radio Ronda DCRL Batak. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 3 minutos kalpasan ti oras telas 2. Manipot iti number 1, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Kasta na Smart iti Dishwashing Paste. At double tanggaling formula. Tanggal galing iti sebo ken bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number 1 tuta! Ang galing-galing mo! Smart Dishwashing Paste. Heavy duty linis kada pulagi. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Ikot para gawin masya. Hello Right Bar Blue. Isang nagpatan yan. Right Bar Blue. Right Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit matanggal ng dumit ng tiyak pero di masakit sa kamay. Ikot para gawin masya. Hello Right Bar Blue. Isang nagpatan yan. As tested ang Covenant Polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Right Bar Blue manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World class quality. ACS. Nakakabwisit ka talaga eh. Oo ko na. Hello. Huwag patagalin ang tampuhan. Kailangan lang yan ng tig-1 tasa ng Enjoy Coffee. Kailangan mo ng 1 tasang kape na magpapalakas sa iyong loob at katawan. Enjoy Coffee, kape na siguradong magpapakalma ng tampuhan at balik sigla ang pagmamahalan. Enjoy Coffee. Magtimpla na! Uy, Ken. Coffee? Thank you, Eric, pero meron na ako nito eh. Marcafe. Ano ba yung Marcafe na yan? Ito yung coffee na may sarap pang natural. Ang Marcafe 5-in-1 + 1 Coffee Mix. Ang kape may natural na sangkap mula sa pinagsama-samang herbal extract. Kaya para sa kumpletong araw, mag-Marcafe ka na. Marcafe, ang sarap ng natural. Tayo na sa Enloye, tulay ng pamilyang Pilipino. Patutupad ang hangarin sa tulay ng pamilyang Pilipino. Ito ang tulay ng tagumpay, tulay ng pagmamahala, tulay na nagbibigay
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 6 minutos kalpasan, ti oras ti alas 2. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, baro ariman, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panagtext. Parikot ken pamagbaga, dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Parikot ken pamagbaga. Peno papagayam, balbali nga rod kumablaw kada kay ti daytoy nga malem iti Biyernes 23 ti mabilang iti bulan ti Mayo tawen 2025. Ti daytoy nga malem papagayam intay ibasa dagiti naawat tayong mensahe ni Ayat. Ngayem kasangwa nga intay rugyanan nga ibasa dagiti naawat tayo papagayam. Siyempre, at pa lang ito anak yan gayemyo, timonyo ti dati programa ni Ronald Idol Domingo. Itibiyang ti Master Control, the Engineer Mark Angel Asuncion, ken ti Chief Technician tayo ni Engineer Mike Ramos. Supervision ken Direction ti OIC tayo ni Mr. Roda Sadjan. Bena pa pagkaya matiro dan ti panglukat tayon nga ayog bilang musika itatang malem. Panagayat nga intalalim, sikat inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw a panagbiag ko. Tasikat pagtaudan, lawagan ay isang sangayan, kapuken ka ang nanayon tiragsak, ken panagkaawa, si kametla tigapunag, nuwapay nga agbibiyagag kita, katawanen tiragsak ko, nukas bilang mapukaw ka. Di makaartap, panangipatek mo kanya, biag tuy biag ko ay ayatin ka, nga awan kaasping na.
inspirasyon ko iti inaldaw-aldaw apanagbiag ko. Tasikat pagtaudan lawag anay sang sangayan gapuken ka at nanayon tiragsak ken panagkaawa si kametla tigapuna nuwapay nga agbibiyagag kita ketawanen tiragsak ko nukas bilang mapukaw ka awanen di makaartap panangipatek mo kanya biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na biag tuy biag ko ay ayaten ka nga awan kaasping na. Parikut ken pamagbaga. Okay, tuloy-tuloy din tayo panagkakadto panagdaranggay. Iti programa tayo parikut ken pamagbaga. Beno pa pagayam iti aroda ni basa detoy mensahe ni ayat ni pagayam tayong awagan te kalatan ni tinagan nga Dindo manipod iti iliti Badok Ilocos Norte. At arodan ti sagudayan ti surat mensahe ni ayat ni pagayam tayo nga Dindo iti Badok Ilocos Norte. Kanana toy Dindo iti Badok Ilocos Norte gagayem ken kakabsat. Kastoy mga rod ti sagudayan ti surat na papagayam. Mensahe ni ayat. Ken ka balasang Cynthia iti Kabugaw Ilocosur. Wen Cynthia, sapay kumata, dumdumig ka, wen agbuybuya ka, kadagito'y agundaway. Taing ka man imutiktikan, to'y mensahe ken ka. Wen Cynthia, amum ka di, asipod pa'y nagamamuta. Adyakon maawatan dayto riknak ken ka. Adda nga pinalpalii ko daytoy riknak. No ayat ka di daytoy amariknak ken ka. Aging gana anaduktalak. Apudno nga agayatak ken ka. Ket sapay kumata saan ko nga pakabuklan. Iti panangipudnok ken ka, daytoy akaririknak. Ket sapay kumata maawatan na. Ken adda iti banagen, daytoy ngayat nga innak iparparik na ken ka ita. Ulitek Cynthia, agayatak unay ken ka itinapudno. Alakastan manong ko nga Ronald, ket sapay kumata dumdumngeg aka nito, ni balasang Cynthia, iti Kabugaw Ilocosur.
Ket dawati kadi nga ipaayaman iti may sa asunata kas inak pangliliwaken ko na. Ito'y pagayam mo, Dindo, iti Badok, Ilocos Norte. Mensahe ni Ayat. Alamen pagayam ko nga Dindo iti Badok, Ilocos Norte, pagyamanag iti ingka panangi surat datoy mensahe kenayat mo nga inapaay mo, insagot mo kinibalasang Cynthia iti Kabugaw, Ilocos Sur. Okay, kuna natoy afo day taman nga mensahe ni Ayat nagpintas kuna ni Compadre Vicente Agasid Roda. Beno po pagayam at iroden ti ipasurot tayong sunata ti daniw na ti mensahe ni Ayat ti pagayam tayo nga Dindo iti Badok, Ilocos Norte.
Peno papagayam deta nga rod ti ayog bilang musika ngayon nakin sagot kada kay manibot pa lang ken ni Annabel Tarampi kastoy kada ti kunkunada ngayat manibot ti album tayo baro arimat series 11. Baro arimat. Peno papagayam padaanan nyo deti sumarunong intay ibasa nga mensahe ni Ayat. Wisak digitay kayat nati agi patulo diti mensahe ni Ayat. Digiti adaan iti parikot wenno problema. Itadaan iti pakasalitaan kinayat, pakasalitaan iti biyag, naliday man wenno naragsak. May mabalin yung ipatuloy di data intay ibasa papagayam ken kasamitan kadagitay daniw yo. Okay? Kablaon ti mampay gayam once again ni Ninang Ofelia Justo diti barangay Navotas, Lawag City ni Mami Chita ong Tubera. Kumusta ka ni Mami Minda Kadjente di Tabakara. Again, kasamitan ni Mami Pilomena Luming Agamaw Pilar. Bising-busy ni Mami Luming. Anak na panan na nga tamanon. Okay, tiro den ti sa balipay nga sunata. Inakman ni Iroknoy. Isagot kada kayo papagayam. Padaanan nyo deti sumaruno nga surat nga intay ibasa papagayam. Okay. Ganito ngayon na ang may-maysa sikat at panuno ikikis na ituirik na lumalagip sakit nga ipaano jak malapdan dilungdaan kainak man kinuliban anyat na kurang
Alawen papagayam data tay kinanta tayo mo ito ibiyang biyag kadtuya composed by Mr. Rogelio Ruby Lopez. Arimat Series 11 papagayam. Okay? Alas 2:27 tuloy-tuloy latatintay panagkakadwa dito yung programa tayo. Parikut, ken pamagbaga. Kaya papagayam, kasangwa na ngayon tayo ibasa dati may kaduang surat nga naglaon iti mensahe ni Ayat. Sa balimampay nga sunata, isagot ko kada kay papagayam. Kaya padaanan nyo dati may tampo kadamag iti Radio Ronda News Break into no madamdama, alas 2:30. Sa Dinno Itan, tayo paborito ni Mami Lumeng. Sagot tayo mampay kay ni Mami Guillermo Solisipan ni Ma'am Fe Aquino, dita Barangay Kalayab, Lawag City ni Mother ko, Mrs. Bensita Domingo. Nang
Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:32. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. Naibagong oras yung gagayam kinabsat, manipo dito News Center Station RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Adto itikaw dyan nga damag ilatang oras nabirukan ti bangkay ti may sa lalaki ti bakante alote ti paset ti barangay 46 Nalbo iti syudad ti Lawag. Namuan nga dito iket agtawen ti 50 ken agtrabaho kas construction worker iti Lawag International Airport ken daytoy ket namuan a residente ti barangay Pagsan Norte Ijay Badog Ilocos Norte. Basari ti pulisya nagsagaba ti biktima ti sugat iti barokong na ngem agapapan kaday tagundaway ket saan pay a makonfirmaran no anya ti kangrunaan nga kapuna iti pan nakapapatay na. Agtultulimet ti waywayt ng investigasyon ti PNP Lawag seknan ti nasaong pasamak. Dahil tadi kaudyan nga damag ilatang oras kasagot serbisyo publiko ti RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Panipod dito News Center ni Ronald Domingo nagipadamag. RPN DZRL Radyo Ronda News Break. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:34. Dahil nga oras, sidandanon kada kayo ti iCure Herbal Coffee 18-in-1. Adan iti glutathione, collagen, ken chia seeds. Amang tulong amang cleansing iti bagi, ken mang papintas iti mata ken kudil. Ramanan iti iCure 18-in-1. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Siyak ni Berlina Argel nga tagagabot norte, umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo, tapno maimbag dagita saksaki iyo, ta iso pinakapaimbag ti buong katawang ko. Kay da kayo nga adda saki na nga high blood. Siyak high blood na nga high blood nga talaga pasaran dya pay ag uminom ti maintenance konta napintas ti renak. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangan ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kaligiti butika ken drugstores iti lugar tayo. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Patch Hope. Matay di 99.9% of bacteria and virus tested. Believed by eksperto in Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Patch Hope. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hi! Ni Alexis Labrador Apo. May sa radio commentator, kaya nagbalinak nga namin peklan nga user ti iCure Coffee 18-in-1, ken iCure Capsule 750mg. Iti damo, awan bilib ko, pero awan met maawan ko na. Pinadas ko nga rod, iti nagusar. Saan na nagbayag? Tunggal umisbunak ket adda may kuyog nga rugit iti bagi. Ket naawan ipanagsaksakit akin kanigid nga pusong ko. Kaya makontrol na pa iti presyon. Kaya napagnormal na iti dati nga napalit nga darak. Padasan nyo ba iti agusar iti iCure Coffee 18-in-1. Kaya iCure Capsule 750mg. Tapno ingkay mapaneknekan. Ang iCure 18-in-1 Coffee ay may sangkap na collagen na nagpapatibay ng ating mga buto at nagpapaputi ng ating balat. Samahan ng proper diet at proper exercise. iCure 18-in-1 Coffee. Mabibili sa pharmacy at Shopee. Paano ka mag-online shopping ngayon? Bayad muna bago bukas parcel? Online shopping with ShopSafe. Bukas parcel bago bayad. Introducing M. Luelier's newest iwas scam service, ShopSafe. ShopSafe is an online escrow service which connects buyers and sellers safely online on Facebook Marketplace, Instagram, and Carousel. Magaan ng online shopping with ShopSafe. Download the Mcash app now or visit mluelier.com to learn more about it. Shop smart, sell safe with ShopSafe. Naladingit ti agpasina, ngem lumagaan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo di pagsasaritaan kadagiti minatay. Eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes.
Babaen, ti de kalidad ken personalize a funeral services. Manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti de kalidad a serbisyo, nakalaklakapay ti singirda, dayta ti serbisyo, ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batac, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti Globe number 0995-951-1711. Ken ti Smart number 0947-808-0529. Ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. High Factor Intech Digital Industries Corporation. Alisto can clear ti ladawan ti outcome na pogi when no sexy. Madidan to maartapan ti digital printing ang ma-develop iti High Factor Intech Digital Industries Corporation. Syempre, nalaka. Latest edition pa iti uso sa rendang equipment. Agawat da kas iti reproduce, repair, printing, MP3 and application download, picture editing, rush ID picture, local ken abroad, nga mabalinyo nga orayen. Agawat da pay iti tarpaulin printing, iti anyaman a design na kayatyo. Aglako da ti picture frames, USB, SIM cards, ken memory cards. Ag-repair ken aglako da pay iti amin na klase ti cellphone, iPad, ken laptop. Masarakan ti High Factor Intech Digital Industries Corporation, iti amyanan ti Ricarte Park, Kingsland Building, City of Batac. Tawagan iti telepono da 792-3444 or ti cellphone number da a 0925-3589-531. High Factor Intech Digital Industries Corporation. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 2:40. Intero den tapugan, ti may kadwakin maudin at 30 minutos ti programa tayo papagayam. Addaan ka kaditi problema wenno parikot, asaan mo amasula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngarod, gagayan ken kakabsat, inkayuman iti daytoy programa, baro ariman, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngarod, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukwan. RPN DZRL Radyo Ronda Batac City. Parikot ken pamagbaga. Alawen papagayam, adatero den ti may kadwa, ken maudi na 30 minutos ti programa tayo, ket kasangwa na ngintay ibasa, deto'y may kadwa nga surat papagayam, nga naglaon iti mensahe ni ayat. Kunanad to'y hi Sir Ronald, de sirsiripek announcers bot dita, di ka makita, sirpatek latan palo ti DCR Ellen, kunanad to'y. Apay imay kakad dito'y Mami Guillermo Sulisipan, Sir Patek announcers booth, di ka makita kunanad toy. Di ka makita na dakatarwar, Mami Guillermo, no sumrek ka ket isu makita na. Alawen. Karubatay ngamin ni Mami Guillermo Solisipan, adaka lang ka ditoy lauden ti tower tayo engineer ti Balayda. Ta. Alawen nga rod.
Nagpalpalakpak pa ni Compadre Vicente Agassi Droda. At yung arod ti isagot tayo man nga sonata ken ni pareng Bobby Palada, paborito na dito nga kanta. Manipod ken ni Ronaldin Ronduen, kaili ko ta pamatig mo ko na to Padaanan nyo dati may kadwa nga surat. Kastikal man laeng Titawen tinaglabas Kaawan mo dito'y danak Kaawan mo dito'y arpan Na unday panawen
Alawen papagayam deta rod ti sunata nga napauluan iti kailikot ta pammateg mo kunanad toy. Parikut ken pamagbaga. Beno papagayam intero ni basa detoy surat ni pagayam tayong Jackson manipod iti Marcos, Ilocos Norte. Kasi nga roden ti sagudayen ti surat ni pagayam tayong Jackson. Mensahe ni Ayat. Ken ka, Mayla, itiban na Ilocos Norte. Wen Mayla, sapay kuma tanumdumig ka karigitoing nga kanito. Tapno mangigam, daytoy mensahe ken ka. Wen may lamok nga sair ko tariknam, ngem addak dito ita, kasi pakumbaba ken agpakawan ken ka. No anaman dagiti nasaritak, ken ka adi mo kinayat. Kunak nga day tinagbasulak ken ka, ngamin no tawagan ka. Han mo nga sungsungbatan ititawag mo. Uray no kasta, nga teksan ka. Amok, adda itiguram kanyak. Ibagamlaeng kanyak. Tapno iti kasta ket. Subadak, dagiti nagkurangak, wenno nakabasulak ken ka. Ken sapay kumata mapasubli iti dati alangin-langin ta. Amumet no kasano iti panangayat ko ken ka. Ulitek iti agpakawan. Ken sungbatam kuma dagiti tawag ko. Alakastan manong ko nga Ronald dagyamanak iti panangibasam to isang kabasit a mensahe kinayat ko. Ket sapay ko ma dungeg ni Mayla nga inak unay ipatpateg iti napudno. Awagan naklatan iti naga na Jackson iti banna Ilocos Norte. Alawen pagayam ko nga Mayla itaban na Ilocos Norte ket pakawanem ka din ni Manong Baro ni Jackson. No adlaman di kitay kano nagbasulan na nagkurangan na ken ka. Ket sindadaan nga agpakawan ken ka. Beno, pagayam kong Jackson iti iliti banna Ilocos Norte, Marcos ket pagyamanak iti ingka panangitalek detoy mensahe ni ayat mo. Mensahe ni Ayat. Beno ti mga rod iti pasurot ko nga sunata ti Dani na wenno ti mensahe kenayat ni pagayam tayo nga Jackson. Kalasang Mayla dita banna ti modeman detoy sunata nga ipaaiken ka ni Manong Baro a Jackson. Tarik na ket siya
adat panunod ko kasla maperdi to'y ulo kaputri tuwe day to'y puso panagrik na saken ka tadi nagpaisuratan di nagpaitawagan kastoy kad di nagkinarian unam nga inuran oras asikan tu di kumawad unam alinawas patuludan nagisuran uray may sa awan tinumpal mo inuulbud laing kain sa sao ayamit day tirik na biag ko kumustakan siya kadime at datarik na ket siya iti kunam si kalag at kasla maperdi to'y ulo kaputri tuwet day to'y puso panagrik na saken ka tadi nagpaisuratan di nagpaitawagan nagkinarian unam nga inuran oras asikan tu ti tumawad unam alinawas patuludan nagisuran may sa awan tinumpal mo inubulbud lang kain sa sao uray may sa awan tinumpal mo inubulbud lang kain sa sao
Alaben papagayam mi daket dito yak ngarmeten nga agyaman ken pumakada. Ket sapay kumata nakaipaayak manen iti sanggabasit ngayon kay nagliwliwaan. Naglinglingayan iti dating aldaw iti Biyernes ken pagyamanak iti panangkadwayo manen kada kami iti lasod iti Makalawas.